Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Awo family, boso sa ki dia ta yegando si? Ay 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 amo. Weka nobo di PlayStation tin sali. Vakansi! Unda ku ta ta bon pasta mi por saka pek pa Insta. Ay dushi! Ata bo sa? Sorteo di mei miyon florin. Ata bo sa! Awe ta ora pa malkria bo mes i kumpli ku bo soñonan ku chèns riba mei miyon florin. Sorteo ta tuma lugá seis di yüni 2024. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Anto kòrda riba vaderdag boso tatanan tambe ta konta bo komende mi? E e, ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bull Chance. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Miembronan di sindikato APFO ata pa bo gosa! Dia diesinku di yüni awor, direktiva di APFO te pone un tremendo ambiente den un brisa dushi kantu di awa ku bo no mag pèrdè. Un kombinashon kandela ta i toka pa bo balia i gosa. APFO, selebrando su di 88 aña di eksistensia, ta laga e brisa di ambiente dushi supla na Matei Werf ora ku buleria direktamente for di Aruba, Doble Puro, One Flavors i DJ Mello Toca pa bo por disfruta for di ocho or di anochi te tres or di marduga. Miembro di APFO, pasa na oficina y busca bo kachi di entrada gratis pa bo ta testigo di e combinacion unico aki cu ta prome bia ta toca hunto Cantiago na Matei Werf. E brisa di ambiente musical dushi ta y supla cu Buleria, Doble Puro, One Flavors y DJ Mellow. Directiva di APFO den su forma unico un bia mas ta cumpli pa abo miembro por gosa. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Bo tabata sa ku e moneda i biyetenan di florin karibense tin un diseño sofistiká ku elementonan di seguridat moderno i avansá? Komo tal, nos sèn nobo lo ta difísil pa falsifiká i na mes momento fásil pa tra kuné. Banko Sentral lo divulgá e diseño di e biyete i monedanan sufisientemente adelantá pa bo por ta bon prepará ora nos florin karibense drenta sirkulashon. Awo family, boso sa ki dia ta yegando si? Ay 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 amo! Weka nobo di PlayStation tin sali. Vakansi! Unda ku ta ta bon pasta mi por saka pek pa Insta. Ay dushi! Ata bo sa? Sorteo di mei miyon florin. Ata bo sa! Awe ta ora pa malkria bo mes i kumpli ku bo soñonan ku chèns riba mei miyon florin. Sorteo ta tuma lugá seis di yüni 2024. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa! Anto kòrda riba vaderdag boso tatanan tambe ta konta bo komo nemi? E e. ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya ya pa Posner Shenjisun, net banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi non-stop. Izon, rápido i konfiabel. Gosa dia di e sinku di yüni awor den un tremendo Miembronan di sindikato APFO ta i gosa dia di e sinku di yüni awor den un tremendo ambiente ku un brisa dushi kantu di awa. Un kombinashon kandela ku niun miembro no por pèrdè. APFO, selebrando su di 88 aña di existencia, te laga e brisa di ambiente dushi supla na Matei Werf cu un super combinacion ora cu buleria directamente for di Aruba, Doble Puro y One Flavors te toca pa bo balia hunto cu DJ Mellow for di ocho or di anochi te tres or di marduga. Miembronan di APFO por pasa na oficina y busca nan entrada gratis pa asina bo tambe por sinti e brisa di ambiente dushi supla cu buleria, Doble Puro, One Flavors y DJ Mellow. Directivo di APFO, un bia mas ta cumpli pa bo disfruta. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Y nos tin, nos tin Tribuna Popular. Bibo, manera bo acostumbrá. Awe nos tin un editorial chiquito asina aki nan, no? Cortico asina aki nan, no? Nos ta wardando riba Pecho Justiano cu mas mas rato nos lo bay den discusion cu nele. Ya nan cuminsa manda app ke nan kaba. Bo sa laga bicho papia. Ah, Alison, net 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 bo tabata slok. Nos tin, nos tin. Awe ya ta 25 di mei. 25 di mei tambe ta un fecha Memorabel? Memorabel? Pa? Tin un cosa pasa. Awe nos amigo Darwin Greg haci 60 aña. 60 so? Sí, Darwin drenta den club di 60 por fin. Hey yo! Yo, Bien, na yo. Hulanda ya, tin fiesta grandi na Hulanda we. Humbert, yo ku tin 25, tin 60 aña. Yo tin 60 caba. Ah. Pero mi topi cosa la así pa Amo, pero- pa su Ah, 60. Eh, eh. Sí. Yo digo, sin 20 años. Ahí sí. Yo sí. Rochelle. No sé. Ahora, ahora, persona ku ta yama riba nos app di studio, nos no por atendé yamada riba app, por favor. Si nos por sigue, si no por yamada bai den aire. Mhm. Bon, uh, nos tei, nos tei. Moro bon dia. All in black. All in black, si, mi tin entero pa bai uh, Awe mainta aki nos mester bai cumpli, dus nos a nos a bin bisti na moda di sali aki core bai. No, nos t'ei, nos t'ei. Pibo, manera bo acostumbra. Dios, yo. Hey, pa e, e miembronan di APFA, bo ta scucha e propaganda hoy. Doble R puro. Ke mas ei? Directamente for di Aruba, Buleria. Doble puro cu one flavors. Anto tin DJ Mello. Elk un smaak. Ke men tur hende. Tur hende ku tin smaak. Tur edat ku ta den afo ta hende nan kos. Ta hende nan kos. Anto buleria ta buleria ta un banda ku ta toka tur kos. Ke men di bai ku pone salsa grandi di stali miche. Montuno. Montuno. Tur kos tur kos. Anto ritmo kombiná. Kompa kompa music. Bravo yu. Oh George, George a bria trawe ku. Su presidencia. George Mozo, AFO por fin ta comprende henter e ambiente farandula tambe pa tur miembro, no solamente di cu come back, come back, come back. Mi tin wende ta consehe si, mi tin wende ta consehe. Tabo, tabo ta consehe. Mi ta sigur cu tabo ta consehe. Miembronan, bosan por pasa tuma bosan karchi na oficina di AFO. Scucha bon, pa e hendenan aki no, bosan scucha bon. For di dia 25 di mei ku tawe na ofisina di APFO di dies or di meinta pa seis or di atardi. Dies or di meinta pa seis or di atardi. Djadumingu na APFO ta será. Skucha bon, APFO ta será djadumingu. Djaluna 27 di mei for di ocho or pa seis or atrobe di atardi. Karchi ta kosta 35 pa introdusido. E ta limitá, kòrda bon, e ta limitá. Anto miembro ta haña gratis bin ku ID. Anto djamars pa djabièrnè skucha bon APFO ta será pa motibu ku tin un konferensha grandi ku ta tumando lugá aki na Kòrsou. Nos bosan lo bai tende den kurso di e otro siman di e konferensha. Ta p'esei kantor ta será djamars pa djabièrnè. Skucha bon, skucha bon. Awe ku djaluna di awe di dies or pa seis or bo pone a karchi, djaluna di ocho or pa seis or. Bai buska bo karchi. Enton un miembro por introdusí ami ku no ta miembro? Si, bo por bin ku introdusí. Bo ke karchi? No, mi ta wak un hende ku ta miembro no. Si bo ke mi ta wak karchi pa bo. Mi por baila ku bo si. No. Bo ke pega. Ah, bo ke wende bo baila kuné. Ok. Claro no, ke Michelle. mi ta baila. Bo tin ku sali kas ku bo hende baila kuné awendia, Alison. Si toch. Aunke mi ta gaña, mi tin un kolega, mi saludo pa e, mi ta fundu. Erwin, tur mainta no klabá e ta ta skucha Tribuna Popular, unda por fin e dia yega. So tur bia mi ta bisa, mi ta manda saludo, mi ta manda saludo. Anto den e hansha di manda saludo na mainta kina mes, mi ta lubida. E ta bisa, mira aki, mi ta bai mi fiesta na no. E ta gusta, e manera e pida fiesta i hoyer aki, e ta gusta. Tur aña asina aki ta un di fiel, fiel bishitantenan di fiesta. So ta bisa ta hendenan ku ta bai baila. Tin ora bo ta bai fiesta ku hende, hende ta para hende, hende bin pa baila. Dia dia sinku e fiesta ta no, Angelo? Si, dia sinku di yüni. Si, sinku di yüni. Matei Werf, kant di awa, un brisa dushi di ambiente. Yes. Bo, hopi hende bai bo no. Alison, bo tin ku bai, bo tin ku bai prepara. Bon fiesta, bo tin bon fiesta. Nash, atende Nash. Vakantie keren ta kai dia sinku di yüni, to? Bo pensa. Vakantie keren tin kai dia dia na no. Dus mi tin ku wak un un hende pa introdusi mi. Ku ta ambtenaar. Ku ta ambtenaar ku ta ambtenaar. Na Shaira, un saludo na Shaira, un saludo tambe pa e señora ku mi ta pa awe. Mi hinta na lugar di Johnny Cake. Hey, e di ku mi, hey, este mi ta konosí. Te meneer ku ta papia pa mi hinta na radio. Leuk toch pa bo topa. Yes. Na Shaira nos amiga baña? Na Shaira na, Shaira manda punta ki dia fiesta ta pa e por ta Como sapato cu paña. Ah, ma kere pa e introduci. Anshel por introduci mi. Ah, si. E ta, e ta, E ta miembro di AFO? Si, como no. Etienne, un, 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 kere na me digi caba. Etienne, un, un hende manda un app aki den privé di bisa Etienne mi ta bai kuné. Ay, feliz. Eh, eh, Etienne, Ay, ay, ay. Mi va como blows aki, no? Nos, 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 Esto un dushi. Bailador, bailador. Si, awor nos ta nos ta bai riba kuné aki. Bon, awe djasabra 25 di mei ta e dia di Health Happy Hour aya na Terra Force Health and Wellness Center na Mahaiweg 30 A. For di dies ora i mei tres un djis aki bo ta kuminsá ta tempu bo ta skucha nos asina aki bo ta kuminsá drecha pa kuator dje tardi. Di dies or pa 12 or bo por check suku, preshon, ardunan. Dokter a menshoná bo e asuntu di ardunan ku ta ku ta verkalk, bo por check konta ku nan. Diesunor pa unor ta bai tin e charlanan titulá Kon pa generá i elevá e sintimentu di salú. I durante e charla aki lo bo haña informashon tokante benefisionan pa bo salú di nitric oxide, manera entre otro energia sostenibel, mas forsa, resistensha, mihó sirkulashon, bista, kutis, mente, pulmon. Anyway, bo mester ta yega edat ku bo ta kuminsá sinti bo krekechenan, bo tin ku buska un manera di kuminsá atendé ku nan. Anto, ami ta bisa hopi bia di e manera natural ta e mihó manera, pasobra nos por kuminsá usa e remedi, daña otro kos, pero di e manera natural bo sa ku E ta mas duradero, entre dies or i kuator. Bo por haña un konsulta personal tambe, kòrtiku asina, kòrda bon shonnan, kòrtiku asina, ya, pa bo hasi bo preguntanan di salú. Lo bo por hasi bo kompra tambe, haña dòbel firma riba bo karchi di loyalidat, haña bo deskuento instantáneo òf e posibilidat di haña un skèn kòrtiku grátis. Manera ta kustumber, ta bai tin refresko saludabel i tambe famoso sopi di pampuna. Ey dushi, ami ta gusta kere mi pampuna. Nan ta, nan, nan ta warda bo pues ayanan na Terra Force Health and Wellness Center na Mahaiweg 30 A. Ta banda di kaminda antes tabata de tropen ei, no? Bisiña, bisiña. Sí, na parti patras einan tin manera un mall pa e bandanan. Einanan de facto bo por acudi. Si bo ke yama tambe seis nuebe kuater 91 99 pasa pues ayanan cerca Cali Boom, bo consehero di salud. Ay Dios, bicho a yega aki, bien tamtam, bien saco cu cu Mi tin mil aire croquet. carbona anto bicho ta yega. Sunchi, Rochelle, comindé, me bon dia. Sí. Alwel. Esta suerte, no? Ey, pa, pa bo sabe, ni un se warda di yo así. Bueno, bueno, mi Adek tambe manda comindá bo. Yes, conta. Noraima, dushi asina. No stay, no stay, saludo. Hacia atrás tu, a mí me nada. Okay. Ke bo dia Angela bo tin kiko mi la Compañía piensa? Eh, agali si mano dos cachi pero mi kwe. Tene ku tipo mandali son si le cachi. Kada tritura un si mal fatsun. Mana agali. Eh, saludo pa agali dapa. Fiel escuchador, ah, mi ta clava gewoon radio hoor. Ah, mira, e colega ku manda saludo pa el a reageer mesora tambe. Sí? E di, oh, danki sis. Pa bo sa ku e te, dja sabra mi ainda esaki aki. E ta bai fiesta tambe? E ta bai fiesta, claro ku e ta bai fiesta. Bailador esaki ta. Anto e ta bisa bo, e ta bai ku su hende, e ta bai sin su hende, kon ku ta, baila e ta bai baila. Baila e ta bai baila. Alison, bo ta di hendenan ku obituario? Obituario, obituario. Sí, ok, bai. Otro bai. Pero nos dale toch, despues lo por bin bek e pieza ei. Mi ta corda con nos amor a cuminsa. Tabata un soño cu awe ta un realidad. Na ami oportunidat pa anunsiá e despedida di un amigu. No ta hende ku nos topa tur dia, pero su un par di bianan nos topa ei nos nos ta bai kas. Mi por yama kas bisa mi ta huntu ku den, nan sa ku nos dos topa no ta bai mindi kas. Un hoben ku mi a konosé su tata ta Ochi, mi a konosé den tempunan mas mas yòn, despues ami ku ne a bira amigu, pero masha poko nos a topa despues di tempu. Na edat yòn el a disidí di skohe pa un mihó bida. Nos tur ku a konosé ta lamentá, pero nos tur tambe ta konvensí ku ta mihó kaminda ta awor aki. Mi ta papia kinan di Colbert Renato Tarcisio Gonet. E no ta bisa bo nada. O bo tin di Bibi tur hende sa. Bibi Gonet. El a kuminsá ku huntu ku otro amigu di nos tambe for di yòn chikitu den San Vicente ku ta hermanonan Salsbach. Bibi konta mi di su historia kon kurashi ta tin di bai Aruba bai toka. Bo bini konosé. Awe Bibi no ta huntu ku nos mas. E ta hasi doló. Sigur su amigunan den era ku el a konosé i a bira grandi kuné. Masha hopi ta e legato ku Bibi a laga atras. Su músika lo keda sigur mi tin pa años i años. Su letranan lo keda drai den nos tur su kurason. Ami lo keda kòrtiku. No e bisa bo yawe te oro. Nos ta topa un dia. Forsa na su famianan, sigur su mama. Finchi, mi nos ta yam'ele ba danki pa tabata tin un yu ku por a kompartí ku mundu kompletu, ku Kòrsou kompletu sigur su músika, su determinashon, su pashon ki ta tin pa esei. Un bia mas, Charlie Noor, 27, nos lo hiba un gran homber, un gran musico, na su ultimo lugar di sosiego, caminda lo e sosega na paz. Danki. Awo family, boso sa ki dia ta yegando si? Ay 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 amo. Weka nobo di PlayStation tin sali. Vakansi! Unda ku ta ta bon pasta mi por saka pek pa Insta. Ay dushi! Ata bo sa? Sorteo di mei miyon florin. Ata bo sa! Awe ta ora pa malkria bo mes i kumpli ku bo soñonan ku chèns riba mei miyon florin. Sorteo ta tuma lugá seis di yüni 2024. Abo ta den? Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa? Anto kòrda riba vaderdag. Boso tatanan tambe ta konta bo komo nemi? E e. Ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta Izon! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg, Izon ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto Izon ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel e pa bo. Izon, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. Izon, rápido i konfiabel. Nan di sindicato APFO ta y gosa dia diesinco di juni awor den un tremendo ambiente cu un brisa dushi canto di awa. Un combinacion candela cu niun miembro no por perde. APFO, celebrando su di 88 aña di existencia, te laga e brisa di ambiente dushi supla na Matei Werf cu un super combinacion ora cu buleria directamente for di Aruba, Doble Puro y One Flavors te toca pa bo balia hunto cu DJ Mellow for di ocho or di anochi te tres or di marduga. Miembronan di AFO por pasa na oficina y busca nan entrada gratis pa asina bo tambe por sinti e brisa di ambiente dushi supla cu buleria, Doble Puro, One Flavors y DJ Mellow. Directivo di AFO un dia mas ta cumpli pa bo disfruta. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefòn Samsung grátis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Mi kere manda tambe palabranan di kondolensia i forsa pa e no e yunan so, pero henter e famia di Jan Kok. Pasobra ta un un palu grandi aka na Jan Kok. Ta trata di señora Ilma Ilma Maricela Granville Maria Granville ta un señora di 105 aña ta mama di Lucia Maria Isebia Maria y tambe m'a conoce su yu mas grandi hombernan Frank Maria cu tabata polis Rita cu nos bai school cune y tambe Stella Ku ta tur e famia Maria forsa na nan tur. Mañan ku Dios ke bini seis di mei lo hiba nan mama a ultimo lugar sosiego. Tambe nos a tuma nota den e fin di siman aki, ayer Angelo, ku ta si, ku e perdida tambe di kasá di un gran amigo di nos, ku ta Mildred Mimi Naar. Mi ta kòrda ainda ku e mucha hòmber aki, Kook, ta feka mi na skol. El a conoce loke awe ta su casá, cu ayera a pasa pa un otro mundo. Casá di Wesley Kook, director di Selikor. Correcto. Amigo Wesley, forsa ruman. Mi sa, mi sa di bo dolor, pasobra diferente biaha nos a papia, nos a papia riba esaki. El a su biahe na Hulanda, bo a haci tur loke bo ta por. Dios a dici otro, nos ta conforma y nos lo tei pa pa reforsa bo. Wesley Forsa brother ta nomber di nos tur esnan di Tribuna Popular. Kòrtiku si mi ta kera reakshoná mi ke publikamente duna nan mi number otra be pa esnan ku no tin sinku seis sinku dies kuater dies kuater. E politikonan ku no tin mi number ainda skribié den nan telefòn por fabor pa no tin nan di kana puntra otro hende. Ta ken su number esaki ta? Sinku seis sinku dies kuater dies kuater. No, bo tin, wou, bo tin politiko i bo tin politiko. Bijvoorbeeld, mi konosé manera un Joel Plet djaseka. Hopi bia bo no konosé un politiko ora bo topa e djaseka, bo ta sa ta ki klase di politiko e ta. Joel Plet ta un homber ku mi ta mira kaba si e keda manera e ta, gran prospecto politico. Mi tin un Kenneth Gijsbertha, mi sa cu e ta ex politico bo por yam'e of politico ainda, pero homber di karakter. Quincy Girigorie bijvoorbeeld tambe ta uno. E tin su modo di haci politica, pero e ta un politico. ku bo por konta riba dje. E koi ta bal awendia. Un menke royer. Menke por tin su karakter. Hendenan por ta haña fervelo tin bia, pero e ta pal di hòmber. Su sí ta su sí, su no ta su no. Esta un señora manera Ana Maria Pauleta ku a bin ta sigui atraves di añanan el a bin ta krese komo polítiko. Giselle McWilliam tambe ta un di nan. Pik Pisas. Pik Pisas ta un hòmber ku si e bisa bo e brada te yuda bo ke kos ei kos ei nos ta regl'é e ta bai pa bai regl'é. E ta un hòmber ku bo por konta riba dje. Gainan yong manera Wendell ku Sheldry m'a bin konosé nan den grupo un tiki mas privá, anto bo por bisa bo ku nan ta hendenan di karakter ku bo por konta riba dje. Esta Marianita tambe, amiga di Alison. Pero Maria ta muhé di karakter, muhé ku e ta luchando i un bek importante pero Ana Maria Pauletta ta creciendo poco poco dune su tempo pa crece. Javier Silvania tambe aunke hopi hende tin nan pensamento over di dje ami ta yele un palu di homber paso e ta pega barco na monton manera di na Aruba. Pero bo por stens riba dje ku ta direkshon rèks e ta bai, te e ta bai. Maske ke ta bon o malu e ta riba bo einan si. Anto mi ta gusta tipo di politikonan asina. Politikonan ku mi dilanti ta bisa mi si, anto pretendé ku mi ta kere ku nan si ta si, esei si mi no ta apresiá. Anto kada bon awor ki tin Un tiki ménos ku un aña pa bai elekshon. Shonnan, ku Dios duna nos bida ku salú, nos ta sintá tras di e mic aki nana i tin kos ku nos ta bai kòrda. Anto kòrda bon, e programa aki ta e mihó talk show ku tin na Kòrsou. Kende nos no ta pretendé ku nos sa, Rochelle, Alison i Etienne ta e team mihó den talk show. Te aki nan pa awoki, skucha bon, pa awoki mi komentario. Alison, FKP. Ay, doló. Ay. Ay, doló. Bon, loke pasa primeramente, los for di e parti di bomboshi. Bo por yam'e so esei el a para bira e parti di compra y benta di cas di di un suma di placa cu lo esun cu cobr'e lo haña un success fee di un miyon lo haci esei Algemeen Rekenkamer ta bay drenta FKP nan a manda Awor carta si. Si awor si dus nan manda un onderzoek loke nan yama onderzoeksvragen nan a stel nan op caba nan ta wardando riba e contesta di Staten. Staten a duna intussen su contesta, anto e ora ei ta habri posibilidad pa nan por drenta. Pasobra loke tabata tene nan afo of impidi nan di drenta tabata cu si e compania ta haya subsidio di gobierno si of no. Anto nan mester a formula esey huridicamente cu nan tin nos ta yama un, como ta yama un cooperacion cu cu como ta yama e cos atrobe? Un. Beheersovereenkomst ku tin entre gobièrnu i FKP. Dus awor aki hasiendo uso di e onderzoeksvragennan nobo ku a surgi awor aki ke oke ku unánimamente sta parlamento a bai di akuerdo pa Algemene Kamer drenta, mi ta spera ku djaluna mes nan lo ta kla pa drenta FKP. Anto e parti otro di e bomboshi esei es por ber ainda pasobra bo tin señor Gregorio ku hasi segun mi chistoso di sinku pregunta ku e minister enkargá ku ta responsabel pa FKP lo mester lo mester kontestá. E minister di esei nada. E minister no a pregunta ainda? No e di su naam es Haas, e sa nada di FKP. Si e minister no sa nada di FKP, ami tampoko no sa. Pasobra si un minister ku ta bisa bo ku e tin bintisinko aña den politika, ku su su ministerio, kosnan di su ministerio no ta pas'é forbei. Niun hende den su ministerio. Un por tuma niun desishon si e manera ki no ta na altura. Anto ta kon bin FKP si e no sa? Ami sa ke sa. Dikon? Pasobra e meneer ku ta direkteur di danan a pidi un miembro di parlamento pa yud'é. No a yud'é. Pa nan esei giro adelantá di gobierno. Korekto. A pidi parlamento yud'é pasobra ta preshon tin riba dje. Ta p'esei e no por hasi otro, pero nan a lag'é na kaya. Un hende ta puntra kiko presis a pasa na kos. Básikamente ta sènnan ku a keda pegá na Giro pasobra ku Giro a bai, nan ta yama, a bai fayit, anto FKP no a logra pa saka nan. Anto loke FKP ke hasi ta wak kore ku via di gobièrnu, gobièrnu ta saka nan, pero nan tin e addertje onder het gras Ku tin un kompania ta bisa AFKP, si mi logra sak'ele, anto Renana mi ke un sierto persentahe di e sèn ku a kom vrij pa bo. Den un nutshell e ta bon? E ta e ta den un nutshell korekto den un situashon ku tabata korekto. Dikon? E kos es diferente, nan tabata sa delantá ku e kos ku nan a pidi no por. Pasobra momento ku a yega na un akuerdo tokante di e hendenan ku Giro mester a paga, ta asina ta ku e gobierno promé, den e kaso aki di esa señor Gijsbertha, a bai Hulanda i a fia 670 miyon florin. E 670 miyon ei tabata paga tur hendenan ku ta tin sèn na Giro di spar te ku un suma di 1.2 miyon. Dus tur hende ku tin un te ku 1.2 miyon lo a haña nan sèn bèk. A sobra 30 kliente grandi ku ta tin mas ku 1.2 miyon, entre otro FKP. Nos papia di 19 miyon, pero ondertussen lo bo tin kita 1.2 miyon afó, lo sobra 17 miyon 800 mil, 800 miyon ei denan. Anto e suma ei ya a tuma un desishon Giro ku Giro Holding ku ta esun ku tabata ku e meta ku a wòrdu lantá pa kobra e sènnan i pa paga e fiansa bèk na Hulanda, e loke sobra nan lo mester repartí entre e 30 klientenan ku a sobra. Dus kualke intento, kualke aktividat otro ta ilegal. Bo no por bai lanta i FKP no por a bai di akuerdo pa tuma un inkasobureau nobo, un inkasobureau ku pa kolmo no a kobra niun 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 tenda di mangel ainda, un debe ku nan tin, nan a tuma un inkasobureau den servisio. E kos ei no por. Pasobra bo sa ku delantá kaba e loke nan ta bai kobra bo pa haña e sèn bèk no por. O kiko nan hasi? Dor ku nan sa ku ta di gobièrnu ta nan ta gobièrnu di Palma ta delegá, nan a purma serka señor Cooper pa señor Cooper intermediá, anto e mes ta bis'ele den e karta ku el a manda último bia ku e ta manda kontestá señor Gregory, e ta bisa na final di e karta, maske e kos ta ilegal, maske ta usá manda mi hasi un kos ilegal, Mi por intermediá si. Mi no por maginá mi un minister ta bai intervení, bai intermediá den un kos ku ta ilegal. Dus einan e situacion sinta. Anto e succes fee lopi di dje di un miyon ta si nan cobra e suma ei di ku restante ku ku FKP tin den den giro. Nan lo ke pa gobierno pag'ele, anto despues gobierno ta bai bati su kurpa bai wak ke ta hañ'ele. Loke gobierno tampoko lo no hasi, ni por hasi, pasobra no por kobr'ele pasobra e sèn ku sobra, digamos, Giro Holding kobra, digamos, 30 miyon èkstra riba e 670 miyon. E mester wòrdu repartí na e 30 klientenan ku a sobra. Sí, Dus nunca bo bida bo ta haña e sèn bek ei. I i bo tin ku tene kuenta tambe ke formula ku ta bai kobra. Bo tin appnan APC ku tin segun mi 80 miyon i den ainda. Sí, ku ta bai hap tur e interesante. Mi ke menta ta un kos ku bo ta sa a purba krea pa dal pa su gobièrnu un fastball. Anto Ami ta puntra e mi mes si kontesta Alison, pasobra den tur e den tur e nos tin nos tin algun siman um, luna kaba ta ta ku e parti aki mi ta puntra mi mes si e ora ei um, ku sano wisio. Sabiendo tur esaki pasobra mi por imagina mi ku un un direktor di FKP ta bon na altura di e lokenan ku bo ta splika kinan tambe. Mi ta puntra mi mes ora kiko e interes ta ke men einan e e vraagteken ta keda. E e e problema ta ku kon ta kon tin miedu di pèrdè trabou. Miedu mes mes. Kon a bai parlamento, kon no ta miembro di parlamento, komo tal e no presentá ningun moshon. Dus ta un hende mester a instruí parlamento pa traha un moshon i present'é pa kon. Kiko e moshon ta bisa? E moshon ta bisa pa nan pa kon hasi tur loke ta su posibel Pa e haña e diesnuebe pa e haña e kobra e diesnuebe miyon ei. Parlamento a bai di akuerdo kuné. Anto awor aki bisa no, parlamento a bai di akuerdo. Pero tur hende tabata sa pasobra huntu ku e moshon ei ta tin un karta di BDO. Ku ta esun ku a duna konseho riba dje? Bo ta bisa bo mesun kos ku bo no ta haña esei bèk. Pero parlamento no a interesá na buska e historia di e debe ei. Nos ta imaginá ora ku ta un fayo di parlamento? No. Un parlamento ku no ta komprondé e materia? E poborsitonan no tabata sa. Nan e instrukshon, boso nan tin ku vota pro e moshon dikon. Esei a pasa ku nan. Mi tin prueba di esei, di òf prueba di hende ku a ku ta parlamentario ku a partisipá den koi a bisa bèrdat nan a pasa nos tambe un fastball. Enton esei a pasa den parlamento. Awor tur hende awor bo bisa si ta asina bai OM. Tin kos ku ta politikamente mester wòrdu reglá. Anto esaki ta un di nan. Pasobra esun ku ta bisa ku hende bai bai OM, ku e kens ta papia. E por bisa bai bai OM no, pasobra e sa masha bon ku no tin hopi hende ta traha na Landsrecherche mas. Pasobra si Landsrecherche ta ekipá, Cooper no ta den parlamento djaluna awor. No ta den, no ta minister djaluna awor. Pasobra e no ta komprendé un materia. Ta un feitenonderzoek nan mester hasi. Bo ta minister af. Bo ta minister af. E feitenonderzoek ku nan tin ku hasi, despues djei e overgang ta ku bo tin ku baha komo minister. Nos por papia di e, so no ta nos ta kere no, nos por papia di no di kiko resultado na korte ta. No, ta hasi un feitenonderzoek, momento ku bai overgang ke ta bira Un strafrechtelijk onderzoek e ora ei, bo tin un bak como minister. Bo tin un bak como minister. Awor bo bisa e kosnan aki no, pasobra bo sa ku no, bo, bo landsrecherche no tin e kantidat di hende ei pa bira hasi un feitenonderzoek estima aki mes. Ta p'esei mi ta bisa e parlamentarionan, esnan den parlamento, Bo santu lesa e dokumentonan, lesa e stuknan, bo ta mira ku hey, nan a pasa nos un fastball aki na nan. Kende awor aki ku Algemene Rekenkamer drenta, Alison, un ratu pa tur klaridat. E ta hasi un investigashon, na momento dado e ta, mi ta imaginá ku e ta bai konstatá e lokenan ku kisas un feitenonderzoek tambe lo por a mustra riba dje? Mi no sa Deels? Mi no sa ku So ta e parti finansiero. Pasobra bo tin e e e parti di Algemene Rekenkamer por ta beperk tambe. E por ta beperk na e e parti di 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 e e kuadro ku nan tin un sierto kuadro ta funshoná den dje, por ta e kuadro ei ta nèt pa e beheersovereenkomst kon e huurnan lo a bai, tipo kosnan asina ei. Pero nan no tin nan no tin jaarrekening en tipo kosnan asina ei. Esei nan no poña. Nos tin na liña, ya. Na telefòn nos tin señor Charles Cooper, e ta na Barbados, imagina bo, na Barbados e ta, anto e ta skuchando El a tende su nomber. Tribuna Popular. El a tende su nomber. Nos ta bai laga e reakshoná. Señor Charles Cooper, bon dia. Den estudio un felis dia. Mi hendenan, mi soldanan ta yama mi bisa mi mes ta na Barbados. Dus awe mi ta kuminsá mi biahe bèk pa Kòrsou. Anto nan ta bisa mi ku Alison ta bisando ku ami ta duna òf a duna FKP instrukshon mi sa pakiko pero ta p'esei mi a bole manda e karta pa Alison awor i mi a mand'é tambe pa Etienne ku. Por fabor, si bosan tin e chèns, lesa e karta ei pa pueblo di Kòrsou. Stòp di gaña riba mi. Ami Ami foi no ta gaña. 19 di yanüari, skucha bon un ratu, foi 19 di yanüari ami a manda un karta pa FKP bisa nan bai flit ku bosan proposishon indesente. Nos no ta drenta komo gobièrnu den e kos di 19 miyon i ta bosnan a bai pone bosan sèn na e na e giro. Te men bosan chup'é lemb'é, pero gobièrnu no ta apsorbá e sèn ei pa gobièrnu riba ei kore, pasobra tin un tin un un karta di abogado Ox Oxford Oxo ku Wolf, mi nan ta. Oxo Wolf. Sí, anto kaminda ka promé ku parlamento a pasa e moshon ei pa sostené FKP den su kos, inter e koki ta un moshon ku a pasa wòl tu wòl den parlamento, Kaminda ku a bisa ku ta bai sostené FKP pa e bai buska e diesnuebe miyon ei, anto e ora FKP a kue e moshon ei, bin manda e karta ei pa gobièrnu apsorbá e diesnuebe miyon, anto pa gobièrnu ora e bai trae giro settlement over. Di nan, ban serio? Ami no, absolutamente ku no, no, mi no ta aseptá e kos ei. Bosan a pone bosan sèn, ta bosan a tuma risiko, bosan bai atendé kon bosan daña bosan sèn. No hinka gobièrnu den e kos ei. Dus t'esei ta e realidat, ta p'esei ami ta ni reakshoná riba Quincy Girigorie ku ku e gènster ta gana papia ei. Mi no ta ni reakshoná pasobra bo sa mi ta bisa ami a bisa mi zegje kaba pero si tin nan ta pretendé otro nan sigui pretendé otro pero mi a manda e karta un bia mas komo bewijsmateriaal ku e diesnuebe yanüari mi a sera e kapítulo di diesnuebe miyon ei. Señor Minister Cooper, ami Alison no a referí na e karta ku bo manda diesnuebe di januari ku ta bisa ei. Ami ta referí na momento ku e moshon a wòrdu presentá den parlamento. Aha, anto? Anto einanan mi ta haña ku einanan a trese e miembronan di parlamento di Bundwalspoor. Sí, pero ken ta ken ta trese moshon? Minister trese moshon? No, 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 pero mi sa, mi sa tambe ku meneer Con no por a trese moshon tampoco. Korekto. Esei ta parlamento, si mi no ta erá, frakshon di MFK, si mi no ta erá, m'a mira señor Doran a inisiá ku e moshon ei. Al final e ora ei e moshon a pasa wall to wall. E punto ta Señor al Minister. final e moshon a pasa wall to wall. Señor Cooper, ke mi di bo a mira Duran, ke mi di bo ta den parlamento e momento ku nan a traha e moshon ei. Sí, korekto. I bo no a tuma nota di e moshon? Ami tuma nota di e moshon pasobra mi ta mi ta mi ta suposi tuma nota di un moshon, mi ta minister, parlamento ta supo es mas ora e moshon ora di moshon nos ta ni tei. Nos como minister ta bay VDN Den, pasobra den e caso no, aki, nos den e caso aki si bo ta tin. Ata, ata bo mira, Bon, ba, ba, ba mira cu Dorando ta bezig cu e Sí, mocion? den, den, den inicio sí, ma mira nan ta bezig cu diferente mocion, no un mocion, Ah, bo, bo, diferente bo, mocion, bo, pero bo, ke bo, seke men? bo, so, uno, bo no tabata sabi di cu e mocion ta ilegal? No, ami no ta mete den mocion. Ami ta, mi, mi tin cu, bo tin cu comprende no, Alison, ami ta haci mi trabou den mi responsabilidad. Cu nan ke bay cu mocion, esey ta parlamento, no bisa cu ami, no hinca mi nomber den. Atende cu nan e ora ey den parlamento. Mi Pasobra sa. e carta, e carta cu mi a manda aki, Eigenlijk m'a manda hasta parlamento bisa nan tende, boso a mocion, boso a cuenta cu boso a mocion. Esey carta ki ta bisa diesnuebe de diesnuebe. Pasobra ora ami ta anzet, ora e mocion ami ta anzet. Mi ta anzet na momento cu parlamento manda un cos, den e caso aki, cu nan a tuma un mocion, mi ta mi no ta implementa na mocion. Pasobra e mocion ey no ta bon, e mocion ey no por wordo implementa. Pero laga nos ta laga nos ta sincero señor Cooper, na un momento dado bo ta tambe si miembro di partido MFK, e ta un cos cu di forma colegial, paso si pa despues bo bisa e ta un e ta un indecent proposal, mi pregunta ta na e momento ey, no tabata e momento di bisa nan shonnan e mocion aki no ta klop, sigur mirando bo bo. Bo no sa pa ki bo ta hura e ora ey, bo no sa mes e ora ey con parlamento ta funciona señora. Parlamento, ora bo bai na gobernador, bo ta hura pa bo hasi bo trabou naar ere geweten, zonder ruggespraak. Te men di zonder ruggespraak di Charles Cooper of di Pisas of di kualke minister. Esei bo ta hura p'e. En bo san ke bai asta bo pa hura violashon. Esei bo san ke? Bon, nos ta papia, nos ta, no, no. Bo kaba bisa poko dia ku bo kuminsá instruí un señora Amerika. Korekto. Ku el a kometé un fout. El a kometé un fout. No, no, no. Instruí no. Bo por duna konseho, pasobra un bia mas un parlamentario ta hura e ta strobou na erg geweten. Bo ta komand'é dikon Alison ta bisa ori dikon bo no duna e konseho ku e kos ku boso ta bezig kuné ta ilegal? Mi sa tambe dikon inter e koe FPP. Mi sa presis ken ta duna informashon na ken den e pais aki. Ok, mi sa ken, Tursi, Tursi, Alison, Alison, Bongers, David, Alison, Mi Alison. tambe sa. Tende ki, Mi tambe sa ta kon e koe ta bai. Pero mind you, ku awor aki na mi no usan e primisia aki ku Bongers a admiti ante recherche ku ta e a lek informashon konfidensial di kende. Enton e kos aki ta bai bira mahos. Anto esunnan ke la lek na dje, nan tambe ta wòrdu yamá den investigashon. Ke meni sinta mira ora ku hende ta buska informashon kaminda ku nan no mester mete den kosnan, Nan ta baña nan ki ratu por ta ku problema ku hustisia. Bon, ami tin ningun problema ku e kos ei. Alison Manuel sigur tin niun niun problema ku e kos ei. Ami sa presis kon e kosnan ta bai. Kon tur kaminda ta funshoná, mi sa presis kon e kosnan ta bai. I imposibel. Ami, mi hermano, hermano, ami no tin mester bai dek, bai bongos, ami no konosi niun di hende nai. Mi sa deal ku nan mes, mi sa amistad mes ku nan, mi ta manda niun informashon. Mi sa presis kon e kosnan ta bai. MFK su nuebe miembronan ei no por a traha e mocion ei nunca nan bida bin cune. Solamente awoki nan ta purga nan tin kai poco e miedu. Charles Cooper pasobra pasobra Charles Cooper pasobra tampoco ga hende cu miedu pa nan keda pa nan supli nan keda fo'i lista nan ta sa di contesta bisa bo Charles bo ta sa sa di e cos aki pasobra bo mester a mira conociendo abo Charles cu bo experiencia di 25 aña di politica Bo mester a mira e mocion ei prome cu ta bay vota riba dje. Alison, Ami no ta wak mocion. Ora di mocion, ami no tey. Mi ta bay feidena. Bon, E e men dia tur aki si bo minister, ta tey. pasobra ta un momento solem di parlamento pa nan bay atende cu nan mocion. Si abo tin e opinion ei, bon, mi ta respeta bo opinion, pero Charles ami tin Cooper, mi ba propio opinion wordo tambe. adverti pa keda leu for dje cos ei. Ba scoge pa no keda leu. Dus bo tambe tin ku soportá sinti ward'é awor. Esei ta bo opinion, Mendy. Mi Mi sa por, precies mi kon kos a por bai, Charles. desviá for e bo opinion, pero ami ke clear si, di lokual bo ta papia ei, ami no ta di akuerdo kuné, ni mi no ta no a partisipá, ni mi no lo partisipá den e tipo di kosnan aki. Ey, bon, nos ta sinta wak e resultado. Bon, exactamente, sinta wak e resultado. Tur kos bon, felis dia. Igualmente. Danki, danki pa reaccion. Danki, Charles Cooper pa e reaccion. Mike ta por ahí? Sí, sí, por ahí, por ahí. Sí, danki pa e reaccion di señor Charles Cooper. Te nan Barbados. Imagina bo nos ta scucha te allá na Barbados. Sí. Mi kere, e ultimo parti nos a lubida di bisele ku e hecho ku el a bisa nan ku e tepa pa kalke finalmente bo sa den e karta e ta bisa. Sí, e final di e karta ke ta bisa di diesnuebe, awor nos por e karta di diesnuebe di januari pa binti, e ta termina e karta bisando ku e por intermediá si. Kon? Kon bo ta hasi intermediá den un kos ku bo a kaba di tipifiká ki ta ilegal? Un minister ku respetá su mes no por ta partisipá ni e intermediá den un kos ilegal. Alison Manuel, por ehèmpel, a kometé un kos ilegal. Awe bai ku minister, pa e minister invertí pa mi, intermediá pa mi. Kan tòg dit? Anto esaki no e por hasiel pasobra no tin un hòmber ni muhé den MFK. No tin! Alison bis'é awoki. Hopi rabia mi ta mi rabia no pasobra si bo ta tin un homber den parlamento ku ba huramentá pa abo so bo ta sali bisa Charles estoy pompa abo bisa tal kos e dia ei pa nos hasi tal kos mi ta reta e nuebe homber i muhernan den MFK No ta bai sabi ku pasa, no ta no ta bai asina pasa, no ta bai sabi pasa. ku no ta asina. No ta bai pasa Alison. Tribuna Popular bibu Ta ki nan so por pon yele. Hunto ku nos herramienta, señor Bicho. Sidney Luciana. Bicho, bon dia, bon bini. Bisa don Ramon bia, soy pedagogo. Don Ramon di ke culpa tengo yo? Ke ta, ke ta? Di soy pedagogo. Don Ramon di ke culpa tengo yo? Abo bin ta bo san ora bo sa invita mi. Bo ta sabra, bo ta sali. No cuminsa cu otro cos. mi ta pasa kumpra un kos pa Rochelle. Pero Rochelle, pa Rochelle so no haña, mi ta kumpra pa bosan. Sandy a tipo dor mi ta laat. Oh, bosan sa impiko na aki trobe. Ata ata bosan ta warda. Ata bosan ta warda. Vuelta di vida e koki ta. Un bia ta Angelo. Yo sa tata Angelo ku George, sa bo Rochelle? Angelo ku George. Awor ta awor ta Alison No, despues ta ta Alison kuma, bo ta kòrda di ta Alison. Angelo ku George tambe. Angelo ku George tambe. Awor ta bo mes ta buska, bo mes bo bai. Ta baña. Laga nos ban al grano bo ta. Bicho, no? Bin lanta kos bieu, pasobra George tin fies dje di sinku ho, i tin a regalá mi un karchi. Ami ta bai Choli bro, Choli bro mi ta bai. Bo sa bali ho? Abli? Bo sa bali ho? Bo tin miedu? Pero dentro bo por ta pleito kontra ken e karchi despues. Abo tin miedu, abo tin miedu di social media. Abli? Abo tin miedu pa nan pone algo riba social media. Ay, mi ta abo tin social media kaba. Desha mi yama si ese problema. Pero ke ta pasando ku e social media aki? E ku e a mundu tene na un manera. No, bo sa, laat mi bisa algo, bo sa e e kos aki ta bo komunidat. Entonces nos ta komprende. Ahora nos ta komprende ku Mabel bo bisa bo Rochelle ta hasi algo. Mi ta puntra bo tende Rochelle Na bisa mi bo ta hasi algu. Anto e den bisamente ei ta start un diskushon ku de fakto no ta komprondé. Anto nos ta vraag nos mesaf ta dikon nos komunidat ta reakshoná manera ta reakshoná. Ta dos hòmber di nivel a topa otro hoy. Nos a sa ta wèr si no? Dos hòmber di nivel na un emisora di nivel. Ta topa otro hoy. 80% di hende como di kina bisa otro. 20% sa unda cada un ta bay. Anto e 80% ey te dicidi ken di la socio. Dos homber di nivel. Den un manera di scol bo ta coge e situacion n'e momento aki. Si dos homber di nivel. Reacciona manera dos hombernan ke reacciona. Bosan ta strai bosan ku mucha ta bisa bo ay for pa laga nega Perdon, awor aki mi ta tuma parti pa nos tur ta mi amigu. Un ta mas amigu di mi ku e otro. Si e nivel aki, e tipo di, sea mi ta rabia of mi tin rason, of si nos ta reacciona na e nivel aki asina aki, boso ta comprende ku aki rato e tur e mailnan ku bo manda den madruga pa Alison ku Etienne ta ta bisa bo gewoon bo sa kela bo kòrda Rochella bo ta kòrda so mi kier sa bo diki literatura bo ta kòrda libro di Angry Young Mens den den literatura ingles ta di un motibu di añanan sinkuenta ku na Gran Bretania e gainan di tendensia di derecha tabata ku muchu mundu birando muchu sosial anto nan a kuminsá skibi novelanan manera Look Back into Anger Nan a wak Lord of the Flies ke ben kaminda bisa bo komunidat ta den un tenshon ku eigenlijk kiko hasi ke gruponan di poder nan ta reakshoná otro. Anto nan kuminsá traha e novelanan sumamente no triple brutu. Si un hende ku wak Lord of the Flies anto Look Back to Anger Etienne ki nos mester kinan gewoon nos ta konstatá ku Un ta ke nos un ke, ta asina e ta bai. Awor, Radio Hoyer ta skor sin fin. Eh, Alison su friend bisa ke te ambo para ko palio ambo. Charles su friend bisa palio ambo. E hende bou. Ku ta skucha por lo alto ta di ki ambo nan ta papiando. Wak, bo sa, ne, ne, ne pone asina ki pa bo. Mi ta, mi ta di akuerdo ku bo i mi tambe a lamentá awor den e interkambio un falta di um, Tòg direktheid, den e sentido ku na momento dado Alison ta bisa, si, bo tabata tei, bo mester a kiko, señor Cooper ta reakshoná e banda tur, bo no ta komprondé e kon parlamento ta funshoná, naar eer en geweten, sin ruggespraak. Mi ke men nos a sinta den e programa aki mes papia ku lider di partido MFK ku ta bisa na momento dado ku ya, Ya, no tin duali, no tin espacio pa dualismo den su den su partido. E pa e hecho di gewoon un partij disciplina di ke men No tin dualismo den niun partido. Dia Alison ta ta dirigi Samenwerkende Partij, dia ami tabata dirigi Samenwerkende Partij, so mi tambe ta dirigi un tempo, nos a bin un sete nashonnan te liña ki ta bai. Dikon e demokrasia ku nos konosé. Ta otro fe democracia mericano. Anto mi ta kere ta importante si bicho pa nos papia e cos na manera cu nan ta. Pasobra awor aki e issue ta bira cu un mocion asini a pasa den parlamento wall to wall. Pues un ta djis MFK mas, pasobra awor aki bo tin tur partido cu a bay mee cu MFK. Sinembargo ami ta puntra bo awor aki, un partido cu vota contra Un moshon ku ta bisa hasi todo por todo pa rekuperá e fondo ei. Bo ta puntra bo mes tin ora kon e kon e e votamentu kontra ei lo a wòrdu risibí? Ke men ke men tin ora asta pa populismo e fastballnan ki ta pasa tambe. No populismo, realidat polítiko. Bo ta populismo. Wak, mi ta por ehèmpel no, nos tin un elekshon awor aki ta kaminda den diferente organisashon. Ei di elekshon no, bo sa e presidente ta soporta tur hende. E hende ku ke bira e tur di ke ta bel pasobra wak ta e ko aki no ta mi no hasi e politica so mi hasi e den tur kos. Dus wak loke mi ke pa bo sa komprende ta un ta dos Baby a diskutí ku otro. Ta dos tanki ku ta lesa, studia, ana. Ta dos yaka bieu, dushi. Tur dos den politika, tur dos ku ta lesa i tur dos ku ta prepará paso pa nan dos nan ta bèk. Flora Angelo a kue telefòn mi di Dios para den paso niun di dos no ta bèk. Bo komandé ato loke mi ke pa bo komandé ta 20% dje komunidat. Pero mi ta sinti falta e ora di splika e interkambio ku a tuma lugá. Bai un tiki mas in depth pasobra e ta keda e ora i kologá e riba nan. Anto tin ora ta esun ku a grita mihó, ta esun ku na bo opinion to a grita mihó. So e no ta bai ni ta eens meer om inhoud, e no ta bai mas pa kontenido, e ta bai pa ken bo ta sinti ka ka splika ku nan òf ka benta su ku nan mas mihó. Òf ta fan di ken? Donde? Awor wak, atrobe, paso, pa mi ta fan di radio. Na momento ku wende bel bo bisa, ey, m'a tende ta papia di mi, ki mi tin ki bis'é? Ey, tende, b'a tende programa, bo sa kiko nos a bisa, ke men prome ku bo papia sa bo tende mi, b'a bel, bo ta na Singapur o na Taiwan, te esaki, te esaki m'a papia. Pero loke mi ta bisa bo ta, den momento e ta kayente, ta hit. Teit, anto ora ki ta pasa, mi ke pa bo komprende ku aki den no, den den e sala ki awor aki, ta hendenan ku tin un nivel di desaroyo masha altu ta pará. Pero, situashon por sosodé asina aki, dus na final, ontiguamente tabatin el a sosodé, pero bo ta komprende si si nos ta pará na un snack, e tienda bira kara wami, e tienda chiu. Mi ta kere ai chiu. Ey brother riba kiba chiu. E diabel ta mi boka. Ah, como que ta sta te play tu riba un chiu ku no esta te kiko. Bo sa tari, ke be bo te imagina bo si kon, so mi ta bisa bo ki den wende por duda ku e dos homnan ku a diskuti awor aki na niun di dos di nivel. Loke mi ke splika bo ta e Carbon, atrobe ta fruit. Asina ki nos ta drai, Rochelle. Anto e mucha ku ta para wak ku e ta bisa, si Alison ku Cooper mi a papia esei, dikon mi a papia esei? E e e Jesus a nan por papia kos, nan dos a pone otro koki hopi kla dilanti otro p'e e 20% ku a komprondé. Dus, Pero bicho, abli? nos no yega asina un kaminda den e komunidat akinanan ku sea ku bo ta pastor, polis, gobernante mester por pone kosnan anto re abo na bo parti kos. Bijvoorbeeld e ta bisa e ta bai di akuerdo ku e miembronan zonder nan ta obligá pa zonder ruggespraak tuma nan desishonnan siendo ku un par di siman pasá no e mes a bisa ku el a instruí señor America. Dus de facto bo ta bo ta dunando contradiccion. Como un instruccion ta robes tambe. Sí, pero y y lo que mi ta lo que mi ta diciendo bastante ta. No, no, pero lo que abo ta trece nan bichi mi no di acuerdo cu bo si. Oké. Pasobra wak, dado momento e koki bo ta bay riba un nivel periodistico, den sentido cu e discusion ta bay na un forma, bo mira debate americano, television, bo mira na Europa, Wak, bo ta koe otro tene riba e issue awor. No, te issue. Sí, wak. No, no falta respet. No, no, no. Cooper no falta algo respet, ni algo no falta Cooper. Bo no escucha mi bon. E issue no ta no. No. E issue ta politicamente un cos ta sucede ku na konsepto di Alison no ta korekto, anto na konsepto ke pasa? E moshon ei no ta, na konsepto di Alison e moshon ei no ta e miembronan di parlamento a ta instrukshon e miembronan di parlamento haña. Esei ta konsepto di Allison. Anto Charles a bisa bo no. Pardon, a mi ta papia di tekst ontleden, awor dikon? Bo komprende wak? Aso, awor tin mako, pero ami ta den. Konsepto ta tende, bo tanta papia ku hende, era ku tende ta bo san. Ale, ale bai leu. Ale ta bisa ntende. Dor ku hendenan tin miedu di e partido, nan ta riba lista, no, nan ta bisa nada ke a pasa. Dus, te ku e Ta su sosodé. informashon, ta su investigashon. Eens no, eens Anto nan ta pero. trese dilanti kon konta partido wak, konta partido kaya den. Anto ki konta partido ta hasi. Ta Eens. un un debate, un debate periodístiko ku a kita masha masha bon na radio. Ken a komprondé Alice mucha? Anto e tin buska informashon, un tin buska informashon mas Anto. allá. Ken ta duna nan e Ja, informashon? juist. Ja, Ken ta pasobra duna nan e pero informashon? Esa mesa kabe bisa ku a kita basta dia den aire pa loke ta No, wak. FFP ku tur Anto, informashon e nos reunionnan ku ta, tabata nos tin. ta, nos ta, Nos no ta por ta, sigui reunion por ei. ta, por ta, e mi, ma, Kom nou. ma mi ta ta, Kom nou. no mi ta topi te los, te los bisa ku nos turno, a mi amigu. Bo eso ku ta bula riba ku e mes ora Nos, seguro nos ta tin wak. Loke mi a bisa bo ta manda bo un ehèmpel di un kos ku ta pasa den komunidat. Anto mi ta bisa bo, bo ta komprendé ku e manera ku nos ta reakshoná, bo ta komprendé si ke e hende normal, pasobra nos tin mas informashon, e por reakshoná asina tambe no. Manda e chiu di e tiene. Ah, dikon e chiu mi? Awor, no, loke mi no ke aki rato pa bisa bo, ken ta pa ken tin razon. Bisa bo, kos ku ta pasa den un komunidat ku ta pone, ami ta komprendé dikon un mucha di dieseis ta bisa ku tende palu, ami ta sa ku mi ta keda den dje. Dikon? Pasobra nos atrobe, nos a splika un kos. Kuantu hende ora bo splika un kos a mi amigu ta komprendé bo? No rabe, gas plus no. Tin hende gasta ku tambe ku Angelo ta importá gas plus. Bo ta kohe no Rochelle? No, mi, mi ta tende mi, tu, tu ya sabra mi ainda atrobe. Ma dal abou. Sí. Ma dal abou. Ma konta ku Angelo di pa keda lora, ma mi di ku nan, choi pober di ku i bicho dal gas plus. Awel, segun mi siente desde señora Ellen por a skucha despues wa hende, te si hende ta percibí cos. Awor, mi ta laga e cos di Charles cu Alison na pa nan handle e. Loke mi ke splica bo ta cu. A maña un debate masha bon, maña un discusion masha bon entre nan dos. Cu respet, Sí, tur dos, sí, tur dos sí, cu respetá. respet, sí, masha masha bon mes. Ma, ma Ta asina mester ta. Ma bisa. Pasobra riba ta awor, Ma bisa falta di awor tin respet. cierto, Ma mi ta bisa. mi bisa bo tin cierto, cierto hendenan ta pretende cu ta periodista, den den pasado y papia cu e di Microfonismo y cu hende nan afgeschaft nan ta riba papia nan mester como na nivel periodistico. Sí, ta pui asina, ese para. Wak, wak, wak te pone puñe, wak te sabe. No, pero pero si vai un dia cu nos a casa cu nos Ata un ala casa cu nos. Afgeschaft, afgeschaft. Un ala casa den si vai cu nos casa cu nos Yo no ni conta mas, bo gana like, un like a daña, dos like. Dicho, un, un lider di un partido laga sa ku nos ke sa ku nos kon nos ta. Ata, ata nos a bole marka pauta otra be. Mi ta pone bisa bo to, mi no sa ku bosan kier sa bosan ta masha kos. Mi ta bisa bo e echo ku den e nivel naki nos ta bin ke tipo di ekspreshon naki, mi ta komprondé dikon na otro nivel hende ta reakshoná otro. Pero bo sa ku niun, mi ta riska bisa niun show Na Kòrsou no ta yega na e nivel di diskushon ku nos ta kaba di hiba awor. No, no. Micho. No, mi ta E ta un diskushon sano, ku rèspèt, riba issue, riba issue. E no ta, e no ta on the, on the man, riba issue. Ma mi no papia dje. Bo sa kuma di ke mi a bisa bosan? Mi a bisa bosan ta di un Bicho diskushon. gasi, bicho gasi e stap na e um, paso um, kaminda e tópiko ta tin ku bai awe meinta. En todo kaso ta um, e estado mental di nos di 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 esta di nos di nos comunidad. Come on. Issue ta tanta Asina que mi ta Angelo Master, bicho mester realisa cu hende cu ta sigui Tribuna Popular ta hende al tanto di cu ta kico ta pasando y por filtra. Tremendo intercambio entre Alison cu Charles. Esta bon. Ancho bo mes. E ora mi ta retira e e stelling. Nos ta bai na contender. Bicho, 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 ki bo No, paso barat. Paso ki bo causa, bo causa cu Rochelle tin bai misa awor. Sin, sin por papia di e cos. En bes di entierro. Si, bon. Wak, scucha, loke, loke mi ta kere ta importante den e tipo di intercambionan aki paso Ami ta kere bon pa e hende komprendé eifó, mañan ku djus ke Alison ku Charles topa otro nashonnan, nan ta bon bon ku otro. Nan ta bon bon ku otro. Sinembargo, eifó si e e e diskushon ku a keda hiba aki, e ta biba i e ta bai hiba na sintimentunan hopi ferfelu. Por la pasobra un hende bisa, tende Alison mi brother di no, ku den MFK no tin saki wegu. Despues di reflexion. No tin kohon. Mi ta bisa, loke mi ke, mi sa ke tin rason si of no, pero imagina bo ami, mi primo ta un miembro di e Staten. Mi ta bisa, bon brother, dikon bo no ta hasi ko'i? Awor, otro ta ta, otro ta ta, pasobra e debate ta ta na nivel, mi bisa nivel, mi bisa bo san, mi a mira kon nan a reakshoná. Den tur dos ta tin emocionalidad. Tur dos. Anto, bo ta explica un mucha, ora bo ta rabia, bo mester ta emocional. Mi sa ku nan tabata rabia. Mi no sa ku nan tabata rabia, ama mira, ama mira, juist. Rabia Bo ta papia ku pashon riba, bo ta papia ku pashon riba algo ku ta. Bo ta como deci ke mucha, e señor ku ta wak, ku ta wak baseball, no, mi amigo, ku ta mira su yu ta segunda base. Anto ta mira ke yoy hasi un gada pe ta out. Anto e umpire di safe. Bo ta como desi ke señor ku emocionalidad ta bisa e tira son toch? Bicho, bo scoge net un ehempel bes. Ok. Dikon? Paso awendia di baseball bo tin loke nos ta yama replay. Pero nos tin den na Kòrsou. Nos tin var na Kòrsou. Pa nos tin var na Kòrsou. Mi mi ta Den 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 tele Curaçao su imagen nan mira localmente aki na Kòrsou, nan mira nan pasa replay. Pero nos no tin var. Paso replay. No no var ta futbol, var ta futbol. Mi ta papia di baseball pero de baseball tambe nan ta check. De baseball nan ta check. Nan ta check. Un di nan ta bira emocional nan. No no mi ta atrobe paso por ta tama como den den oro bes. Ami ta bisa ku sa atrobe loke e kon nos bin papia, e kon nos bin papia, mi ke pa nos komprende otro bon, si nos, e ta pasa ku nos tur, ke e ta pasa ku algu, ku nos, e manera ku nos ta awoki, rashonal òf no, e echo ta kon e informashon aki ta wòrdu filtrá. Pero por ta tami Tonti, mi mi ta skucha públiko popular hopi, mi mi ta tene reakshon di públiko popular, mi ta mi ta atendé tobando esun di mi. Loke mi ke splika boso si ta e tabata hopi remarkabel e manera ke kos a bai awe. Pa mi, esei ta opinion di Bichi Justiano. Al. No, awor awor esei ta kos straño no, pasobra otro ora bo ta tende e gainan aki ta muchu suave, Kiko suave ku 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 politikonan bia basa peka bia kiden ta ta basilamento ta tin ku peka etcetera. Así kuando bo ta tende awor aki bo tin un konfrontashon periodistiko, un un debate periodistiko, un debate riba nivel sin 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 kuminsá sin ofende otro bo ta bo ta kue otro riba puntonan anto bo ta tende e e kòki ta aki aki. Mas ke ke bo bai anto? No, ora tambe ta komprende. Ora tambe tambe ta komprende. A mi ta a mi ta no mi ta mi ta mi ta Sorry. sorry mi ta mi ta Sorry. komprende. Anto ta sei kos asi bo kandela. Osea bo mester kandela No, de kòki. a mi ta bisa bo ta e problema ta serka mi. Sorry. Bo ta diskutí ku hende, bo ta keda bon bon ku hende, bo ta ser enemigu, Bo mañana no, miskien bo ta pero kombersá, mi bo ta papia, otro, bo ta manda mi un trumpeta papia di normal. ke papia di Rochelle di, No, no, no. no, papia di Rochelle, Sí, Rochelle di papia- show nan tende fo. Ora Alison ku ku Charles of otro, no, pa kiko Rochelle a bis'é? Nan ta bon Pa bon. kiko bo ta kere Rochelle a bis'é? Pasobra en bèrdat, ey, mi sa ke hende, e promedio hende ifo, ta comprende e tipo di papia. Bon, aki rato mi con den greenhouse so bebe. E hende ta comprende ke debate ey tabata en berdad e dos gainan aki por yega na nivel y bin back. Sí, riba e issue cu mester a Mi bai ta riba bolbe bisa dje. tende mi ta Un cos cu a cuestiona. Tende mi ta bisa bo aki. Mi ta bisa bo ke promedio hende cu a tende discusion aki, bo por ta Tribuno Popular ta excepcion. Cu e hende ta bisa, bo sa kico nan aki bisa? Nan a bisa A, B, C. Enton al su expresion ta ta skerpi. Razon. Razon. Con e ta wordo interpreta eyfo, no se wak aki. Pero por ta ta ami. Anto mi ta bisa bon, mi no ta, pasobra lo mi ta tende Tribuno Popular hopi, so e señor di bichi mester realisa ta kende reaccion, mi ta tende Tribuno Popular mes, anto yo di bon mi ta ale den. Loke mi ke bisa boso ta jammer ta atrobe ku bo ta prepara un kopa nos diskutiendo, e ta mustra bo unda nos ta bai. Un oyente bisa ki bon dia, bisa bicho e ta master, ni manera di e no ta comprende kiko ke bisa. Sí, tin razon. Hopi great. Ey, pues ami ta gusta e balansa di Tribuna Popular aki. Echt waar. No, tin razon. E por ta, pero ami, ami ta bon invita poko ta comprende. Loke mi sa si ku deep inside, Alison. Loke ku bicho ke bai na djeshonan ta e interpretashon di e interkambio. Pasobra bo ta papia bèrdat, Angelo, di un interkambio di hopi nivel ke tuma lugá. Anto e ta, manera bicho ta bisa tambe, e ta na e hende eigenlijk pa ban ontcijfer, pa ban desifrá ki balor e ta duna na kada dos persona ku a hiba e debate aki. E ta pará paso wak e programa ta Tribuna Popular anto bo ke laga tambe de facto na e público ei den tribuna pa tuma pa tuma e desishon pa su mes kiko e interkambio aki ta nifiká p'e. Niun di dos no ta bèk, pero un di nan so tin rason, anto pa mi esun ku tin rason ta Alison, pasobra for di den seno di MFK mes ta ser bisá ku señor Cooper kisas ta esun ku a sostené e parlamentarionan Den formulashon di e moshon, si ta un otro un Esei ta opinion. Sí, esei ta opinion. Sí, sí, sí. No, no, sí, korekto. No, sí, sí, sí. Anto, anto, Charles di no, wa. Alison di Cooper ta bai koi, Cooper di no. Esei Señor Cooper a desmentí. Sí, kla. Sí, kla. Un otro, Pero, pero. Un otro oyente su reaccion. Alison a bisa un kos hopi sierto. E parlamentarionan di koalishon tur tin òf haña miedu. Otro mas. Ya. Anto loke ku Picho ke hasi ta ashonan hasi e side note di e e e e hendenan e hendenan aki kon ku bai bin si ta bo hendenan ku ta influensha opinion popular. Anto loke ku bo ke bai na dje e ora i bicho ta e influensha ku e tipo di interkambionan aki tin riba interkambionan komun i koriente entre hende ku hende pafó di e studio aki. Anto e e ròl ku bo tin einan tambe e ora ei den tin ora splika òf kaba e e e interkambio ei di un manera amikal. Bon, aunke mi ta sinti ku el a kaba amikal tambe, si e no a kaba e no a kaba. Aishelin. Ashelin, nos tin un rospondi pa bo aki nan. Desde awe nos ta informa bo ku otro siman nos ku Bicho ta bai papia over di bullying i over di social media. Awe Bicho tabata forma parti di e elenko di Tribuna Popular kaminda ku komo e di tres komo e di tres panelista di sinku panelista kuantu nos ta? Sinku sinku panelista a para na a para na un distansha i a duna su punto di bista. Hunto cu Angelo, anto nos tres den discusion des awe nos no a yega na e locual cu nos tabata tin programa pa a papia. Shell, bo tin bai buen diero, bo tin glas. Mande, mande na. Shell, no yega na tempo, no yega na tempo. Na awa que nos ta yega pa misa. Yo bo bai misa, yo bo bai misa. Keda, keda bo no bo bai misa. Yo bo keda no. Para den porta ora nan sali. No, si, si. Bo ta yega laat, bo ta yega laat. E tin ku bai e tin ku bai kumpli osea Bai popo. No, si, no kore duru. No kore, no kore auto duru. Bicho, nos tin deal? Otro siman sigur no tin nada hot. A mi ta spera pasobra. Tur dia di go hot. Tur dia di go hot. No, no, pero en todo caso. Otro siman bo yama ku Charles Cooper pidi pa bin Big den personal tambe no. Si, ora si vital pa tra la casa. Nos ta parti nos. No le cogi, e cosa ei, No, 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 completo. E cosa completo. Por eso lo ta bon por sigui kuné. Ay, no, mi tin sigur, escucha, loke mi ta enamorá ku Tomeli, mi sa ku mi ta kòrta mi mes. Mi tin sigur ku otro radio emisora ta kore lié lié bai a entrevist'é. No, esei ta normal, no wòri bo kabes. Ah, wel, pero No wòri bo kabes ku koe, bo tren teatro bo ta kaba. Ya sabe, nos no pone, nos no pone. Bo tren teatro kla. Sí. Ma pone bo kos, mane radio ta krea su notisia tur dia, bam, sobra bisi i kanda riba dje. Ki video si bo programa poko di, Bon, a mi ta sigui mas. E ta krea lider, e ta krea, e ta krea followers. Ke mi bisa mi amigo Bicho, Bicho, e kos no ta ku bo ta mira ku ta 20%, tur e filosofianan ei, mi ta komprende e bo punto di bista. E kos ta Ku Alison ta asina mi ta. Bo konosé mi mas mas bon entre tanto bicho. Anto mi no ta rabiá, mi no ta indigná. Ta simplemente ta ora mi tin rason mi bos por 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 eksitá, mi por kere manera mi ta agitá tipo kos asina. Pero ora Alison tin rason, den kaso aki mi tin 100% rason, mi ta bai p'e, mi ta determiná. Esei por da bo e hende abo of e hende for un otro impresion. No, ami, ami. No, pero abo ke sopiando rustig. No, pero ami, ami loke mi, loke, no, loke, loke mi tin bisa bo ta ami, nos tin años ta traha huntu. Nos tin años, no, nos tin años ta traha huntu e tien, e tin temporada nos ta ta ni traha huntu. Correcto. Ta tu, pero nos ta ta hasta den conflicto cu otro, no como, no como hende, pero como vision. Pensamentu. Pensamentu. Anto, wak te esei mi ta bisa bo, e promedio hende ku ta komprondé e kos aki, anto tuma mi na malo si òf nò, ta 20%. Anto, por ta e diskushon aki, wanneer e reakshon aki, ta kuminsá hende por hasta ta pone ku ei laga mi relativá loke di So, ora Alison tin rason, anto ami tambe ta kere ami tin rason, tende bon, ora Alison tin rason, esta lief, ora Alison tin rason, ora Alison tin rason, anto ami tambe ta kere mi tin rason, ke mi nos dos ta kontra otro asina aki. Of no? Paso ami tambe ta kere tin rason. Anto mi diskushon ta awo kon e hende promedio ta komprende paso ta nos tur dos tin ku nos tin rason. So mi tambe ta kere por ta mi tin rason. Pero en todo kaso e esaki lo ta antesala pa bosan komprende ku e manera ku nos ta reakshonando den nos komunidat, si nos tur dos ta kere ku nos tin rason, E por bira asina aki. Anto, Bon, asina ki bon, ta, ta bon. asina Pa abo ku ta ku ta kunsumí e informashon, bo ta keda mei mei e ora pará pa abo bai bai bisa ken pa abo ta tin rason. Pero abo bai e verwerken den bo opinion. E ta problema bon. ta, mi amigu, si ta asina fásil, si ta asina fásil, tabata reakshoná ta otro. Pero e reakshoná ami No, ta. semper bo tin ku lag'é mei mei. Wak, No. abo se, Bicho. abo ta aki bo ta Ami haya, ta. abo ku mi ta duna informashon di Ami kere ta. abo analisá bo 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 pensamentu. Cuando bia mi ta den entrevista skerpi cu hende cu hendenan, mi ta laga cos asina aki, awe saca bo conclusion, ey tin rason of Angelo den su entrevista tin rason. Ya? Si bo mira bo, por ehempel, con mi ta cu e guy sindicalistan duro, con Juan, con duro mi ta cu e, kimen di den cas aki, nos ta keda. Hasta, hasta, hasta a tilda mi, hasta tilda mi, e guy di STSK, Lucas a tilda mi cu mi ta Ku mi a krea, ku mi a krea, um, kuminsá coup rond di dje. Mi derecho mi trabou hasi pregunta. Pasobra mi acuerdo ku pari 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 pregunta skerpi ta coup mi ta kreando. Pasobra mi mi no, Anthony, mi bos mi trabou kom nou. Mi tin, ey, nos tin kuensi Girigoy, parlamentario Kuensi Girigoy, lider di par liña. Si nos a papia ku señor Charles Cooper i den den e kòmbersashon di Charles Cooper el a menshoná nòmber di señor Kuensi Girigory, mi ta kere ku ta esei ta e nesesidat ku Kuensi tin pa reakshoná. Señor Quincy, bon dia. Feliz dia, Etienne. Feliz dia pa tur oyente tambe di Tribuna Popular. Mi ta kere pa skucha e kombersashon entre nos di Tribuna Popular ku señor Charles Cooper. Korekto, korekto, korekto. Mi di mi ta masha interesante pasobra ma hay un debate masha interesante mi ta kere ku algun detaye lihe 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 komunidat por saka nan konklushon fásil di kon Minister Cooper ta purba un bia mas laba su man manera Poncio Pilato, pero lubidando algun detaye importante ku ta tene un bista hopi diferente riba henter e situashon. Na mi kuminsá, Etienne, Mister Cooper ta benta masha tantu riba e moshon, e supuesto moshon ku a firma e moshon tur ku nan, shonai no nos kòrda no. E mocion, e unico cos e mocion ta bisa gobierno, gobierno haci bo esfuerzo pa yuda FKP cobra. Awor, e diferencia entre un Dies mocion cu prome parlamento. sigui, aba firma pro? Si. Si, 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 sigur, sigur. Ok, M'a firma pro e mocion. sigui, M'a sigui. firma pro e Algemene mocion stemmen. pa bisa gobierno haci bo esfuerzo pa yuda FKP cobra e cen. Awor, e diferencia entre parlamento bisa gobierno haci bo esfuerzo pa yuda FKP cobra e cen cu minister Cooper Ta ku Minister Cooper tin un email di e direktor finansiero ku unu ta bis'é e kos, no e kos ku Parlamento manda bo. Parlamento a bisa hasi esfuerso pa yuda kobra. Parlamento no sa unu di e kontrat firmá ku HDNM. Dos, Parlamento no sa ku e trabou ku ami a hasi pa buska informashon seka e kompania Giro Settlement Holding. Dos, Parlament Tres, Parlamento no tin informacion di e chanchuyo di sesi di lening ey anto e consecuencianan. Parlamento bisa gobierno yuda haci su esfuerzo pa cobra, Parlamento yun ora so a bisa gobierno regala FKP diesnuebe mion anto keda sin cobre bek. Esey Parlamento manda pa minister haci. Esey ta loke minister a bay di acuerdo cune. Minister tabata sa di esfuersonan ku Bongo ta hasi kaba. Minister tabata sa ke chèns pa ora e regalá FKP e diesnuebe miyon ei, òf e laga Minister di Finansa, ku ta ser resultá ku ta mes, regalá FKP diesnuebe miyon, pa gobièrnu kobr'é bèk, ta ménos ku 10%, Minister ta sa, Parlamento, ora bon, niun momento su Parlamento a hasi ese kos, mand'é hasi e kos ei. Anto Minister tabata sa dje kontrakt Ku a tin firmá ku HDNM, ku ora HDNM bin ku e proposishon ta pa HDNM kobra un mion florin. Tur esaki Parlamento no ta sa, ni Parlamento manda Minister. Ta Minister Cooper tin ku stòp di manipulá. Pasobra ora e karta ku nan a traha a sali, promé ku el a sali, E direktor finansiero a manda minister un e-mail bisa minister e koki tu chanchuyo. Anto minister a sigui tòg. Anto esei ta loke minister tin ku splika komunidat. Minister ta sa dje kontrakt, minister ta sa ku ora esei drenta un miyon lo a bai pa HDNM, minister ta sa ku lo no kobra ni 10% di fondonan ei, anto tòg el a manda kore ku e direktor finansiero i dos el a sigui ku e transakshon pasobra la e 12 di novèmber, 13 di desèmber la e karta sali tòg. Esei ta loke minister Cooper tin ku splika komunidat pasobra tur e loke mi a bisa aki Parlamento un no a mand'é hasi i dos Parlamento no ta tin informashon ku minister Cooper si ta tin di Imperio Chonchulu. Awo e ta bisa ku el a manda un karta den kual e ta bisa nan bai vliet. Claro, el a manda e carta diescuatro di januari, despues cu el a tuma e carta, cu a ta bon, e carta cu mi ta bisa dje djanshuwe aki, cu Minister Cooper a bai di acuerdo pa sali tog, a pesar di tur informacion cu e ta tin, a sali diestres di december. Pa diesdos di november Minister Cooper ta tin e carta, e email adres, e email di Bongers. Ora e carta sali, Ofisialmente el a drenta serka Minister di Finansa 20 di desèmber. Minister Silvania a bai afó 23. Ya nos bisa 20 tin djabièrnè, Minister Silvania djaluna ya ta tin kaba. Ken tabata Minister di Finansa? Minister Cooper tabata Minister di Finansa. Kel a saka e karta e mes pa e su man drechi, pasobra e karta sali door tussenkomst di Minister Cooper. Keme e karta ei ta Minister Cooper a entreg'é na nòmber di FKP na Minister di Finansa. Anto ta resultá ku e persona ku ta Minister di Finansa ta mesun Minister Cooper. Ke Minister Cooper ta sa tur e kos aki for di novèmber. El a saka e karta tòg bou di su nòmber òf pa medio di dje. Diestres di desèmber tuma e karta, 23 di desèmber traha riba dje. Anto ora Minister Silvania yega seis di yanüari a yega Kòrsou, un siman despues ta kore saka e karta laba su man afó. Probablemente pasobra e logra di regla e kos den e siman ei òf den e tres simannan ku e ta minister di finansa ei. Esei ta e realidat. E minister Cooper ta tin e por laba su man kuantu e ke dieskuater di desèmber ora e minister di finansa a yega ku probablemente konseho na drenta ka mustra ku e koki apsolutamente no ta bai, pero tur esfuerso ku el a hasi pa un luna i piko pa purba manda e sèn ei for di gobièrnu pa FKP, El a hasié sabiendo loke tabata sucediendo den HDNM, anto ki cosa aki tabata un bochincha, pasobra e tin e-mail cu ta advertié. El a les'é, reaccioná dia diescuater di november, saca e carta tog un luna despues. Awor, señor Grigori, boso ta disponé di e correspondencia ei? Na mi bisa esaki, Alison. Tur e detaye, anto mi ke invita henter komunidat ku mi ta papiando di dje aki, ta para ku lujos i detaye den e rapòrt di SBT no. Anto Minister Cooper sa bon bon. Rapòrt di SBT no ta bisa Minister tur esakinan, e ta nombr'é ku fecha, e ta nombra sitat di e kartanan, tur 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 kos. Te mei no tin nada, ami no tin, anto mi ta bisa esaki pasobra Minister Cooper ta purba manipulá riba esaki tambe. El a bisa supuestamente di investigashon, el a bisa hoy ku bon a ser rekonosé ku el a lèk dokumento, anto ku parlamento di tare di parti sali mal afó. Mi ta invit'é bin ku prueba i bisa kua parlamentario ku para sali mal afó. Pasobra e ta gaña. Ah sorry, e palabra gaña ta parlamentario, mi a komprendé. E lieg. E ta, e ta, e ta, e ta, e ta manipulá, e ta, e ta, e ta saka mentira. Mi ta invit'é, mi ta challenge-é, mi ta ret'é bisa kua parlamentario di par ta metí den lèkmen di dokumento. Pasobra simplemente no ta bèrdat. Anto ora el a bin trese tur e argumentonan aki, kiko SBT no a bis'é? SBT no a bis'é, Minister, ta remarkabel ku tur e argumentonan ku bo ta usa kamba desfunshoná dos aña, tur ta despues dje email ku el manda pa bo ei. Ke el a bisa ken ta ei. Minister Cooper sa pasobra SBT no ta bis'el ke kontrakto ku HDNM ei a wòrdu firmá ilegalmente. SBT no ta bisa ke karta di kon ei ta ke la bai di akuerdo kuné pasobra ke ta ilegal pasobra e karta ei ta tin mester di konsentimentu di tur dos direktor segun statutonan. Un a sak'é e otro a bisa mi no ta di akuerdo ta hasi karta ilegal pasobra kon ta tin mashá tuma desishon riba su mes. Minister a saka e karta tog. Ok. Kamen di tur e diesinku preguntanan e masi minister mi ke invit'é Por fabor contesta mi. Por fabor manda e documentonan como a pidi ele. Pasobra e documentonan ei ami ni ningun parlamentario di par no tin na niun forma ilegal. Ta mema pidié nan masha neches. Lag'e manda nan pa mi, anto nos ta sigui kana e kaminda pa e kos mahos aki bini na su fin na drechi. Pasobra un kos ta sigur, den tur e bula-bula di Minister Cooper aki, el a rekonosé, pasobra mi por keda si rekonosé, ku e kos ta mahos. Anto bo ta mira tristu na mi bisa esaki, si e kos ta mahos, si e sa ku HDNM a hinka FKP den un bomboshi pa saka plaka fásil dje forma aki, ki mishi el a kore ku e direktor finansiero, anto laga tur sobrá aktor sigui den FKP hasi nan bòmbòshi? Esei tambe ta un pregunta ku tin ku kontestá. Rara pas'é ta sa el a koperá. Ok. Nos a yega otro banda. Danki Quincy. Un placer. Danki. No sé qué dame na. Ora di yega, ora yega, ora yega. Ora sera programa yega. Nee, danger te caba, peligro te caba. Peligro te y fona. Oyentenan nos ta agradecido bo di a scucha Tribuna Popular. Tur loke bo scucha awe tabata bibo. Bicho. Alsjeblieft. Bo te otro siman? Nos caba. Dependiendo, wanneer komt het aquí? Ik weet aquí dos semanas que pasamos. Mi ta verwacht Charles, miembro di parlamento, miembro di e kon di gehad. E vooral ook aquí vooral, ik kon het tu komt de noticia, ik ben no se tres teatro trobe. Pero ahora que me visto vos ansi. No ta parte di Ta para ni pa Jesse. Ahora que me visto vos. Sobrati mexicana den e saus. No ta traha. No, ne? Traha nos traha semper kushiné pa abo, sobrati cana den saus. Di man, libremente. Tribuna Popular, bibu, ne bo kustumbrá. Te otro siman ku Dios ke. Tribuna Popular, DJ Danger ta kontinuá pa abo ku e bon músika riba e mainta ki e ta kaba. DJ Peligro na kaminda pa abo. I nos ta lega bo di forma aki tambe. Mas aki rato diesdos or di merdia, boletin di notisia tambe. I mañana nos ke invita bo, mañana nos ke invita bo skucha notisia merdia pasobra mañana nos tin, esaki nos a awe nos por bisa libremente, nos tin papia riba pa loke ta e topiko. Mañana nos tin Dòkter Randes Alberto Chos Romero den programa mañana merdia, un or. Nos ta bai kombersá riba e topiko Pa loke ta trata e tópiko di situashon finansiero, e stabilidat finansiero di pais Kòrsou, un programa sumamente interesante pa por skucha si ta ofrece awor aki. Entre otro kiko i por konta riba e rapòrt resiente di Banko Sentral di Stabilidat Finansiero pa nos islanan. Dòkter Anders Chos Romero, mañan merdia mi invitado aki den Notisia. Ku keda pendiente p'esei mañan merdia un ora. Invitacion pa bo fecha ora aki. Di parti dje solo di pueblo.